Mwamukeri magongo na mandwairo. Muthoni wa Keroba, good morning. Muthoni wa Keroba, good morning. How are you today? I'm trying. Jikaza baule. Ero jikaza ndegwe kaza. Ai karaga dukaini yake na Paulo mwe. No ruendagia. Rwagoro akainuka. Rothira. Rwagoro akainuka. Kanale murenga. Kanale murenga. Wanyina aharagane. Jikaza baule kaza. Yake kaza. Ndetekera. Jikaza baule. Asiketa gushika no endagia baule na kura gweta wa utawara na kubeba kazi. Awone kuombia. Yewe na wale. Kuombia ta jikaza baule. Jikaza kama jikaza baule. Mimi nimekubali. Kuhiana atia. Kuhiana atirere. Ukubarikire ukagwarikire no kwa shida na yakure. Wana shida wakati. Okaroga. Kawarorokia nyamo thesho shida no. No shida no. Jikire dawa. Jikire dawa. Atirere. Ngare ko hotana igwa demo hotuna ne rosine. Usiongee na daktari sana. Asieke overdose. Atirere. Ila turaveshete. Ira tithese. Eni ogothese igere. Kogo muthe to Body jump start. Tuwathese igere ko jump start. Twake maka kuhana atia mtu wangu. Kwega ni tondu wa riri. We kwara huko guo ri. Ungekiuga ti kwega niki. Na we mugima. Maundu maya mageru ni gukabana namo. Mama mageru gukabana. Ni man life. Wao hiana atia. Yende so ndida tiga thogoro no andu no kuina maraina. Na gukubaida hitoka no komera ina. Aya. Mara maikite moko guo. Makauga freedom is coming today. I hope so. We pray so. Akiuga atiriri. Tondu kungihinguka. Mwana kiange ya tumihango. Aigaga twareria rucio. Asha, we are part of his mihango. Ane mihango no amenye ithue. Twendari ni ya mihango yake. No iwe na thiko higura demu. No eterere. Aro matira nyuma mai. Ai wana thiko higura demu na uko kale meno na uko kwa wajiko akibe kuri akire. No tukiuga atiriri. Tukiuga tugweterera maundu mega. Na kutumona na tumuhoere Ngai ni akoro na wira muritu muno. Na tondu niwe muthamaki uria Ngai atuthuurire ri. Ni akuhuthira wisdom yake. Yes. Na bururi uria aratongoria. Yes. Riu tukorwo riu tugietereire akitwaririe. Na ndiragiciria maundu ni maguthie wega. Maundu maguthie wega. Na in everything we give thanks to God. Wao hiana atia kwanyu ko hiana atia. Ni ndecojo na kamwera ngorete horo wa gwitu ri. And you're looking very very smart. Actually very smart. Na gutire mundu wa nganyo ko uguo na ngio kwa nganga. Andu niguo mahiana. Na reke ngwira andu ngida. Andu ni mageire matharao. Andu ni mathukire. Ete mwena na gatonye uguo. Ndagikwira. Ndakijira. Arandora ruo totia. No ngauga atiriri. Gatonye no twa kumutwira. Ndaranyona wega. Ndu aranyona ruo totia. Ona ke hara. Arona ke hara. No, you're looking very nice. Ni mono. And you fiske very nice. Thank you. Kavura kaka na matumbu kaganaia. Now. Roroga. Weekend ndage safari nayo. Ndaki harauka rucini. Ni kuhande kuharuruka. Kweka mundu karaukagira makara tene. Aya. Kwendia. Aya. Kaumete kure rugongo. Ngwĩcia makorirwo hĩndĩ maumburio rĩu kaharũkie tene nĩu gwathira mini kaneane rĩu nĩ makohorete kana nĩ macoke magwate baithiki ndĩkarũkĩte kwarũka baithiki kiaga mburĩki ndĩrĩ ngengere karoka gakiugaga mbu kumbe magĩkĩrwo makararĩ oguo aragweta hega karaka gwate ni ndakĩonaga ũguo guka witũ akiumbũria makara ndakĩonaga ũguo hagatigara kamwe gakambia gũkwatia maya mangĩ rĩu ora rateng'era rĩ noguo makara marahurutĩrwo nĩ rũhuho magoka makanĩte ithuĩ kamũndũ rĩ tona gokĩte no gatiũĩ makara nĩ maragwata na haha thutha ndũĩ me thutha nĩ makĩrĩ thutha gakĩohereirie na gũkũ nyunju rĩ rĩu ithuĩ tũrauga mũtũ wa kwĩra we nĩ ũramunda mwaki kũra hĩ kuha nginya biringi gageciria atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre wake wa baithikiri rĩ nĩ ta wa cakameta atĩ keoni gakongerera rĩu gagathiĩ biũ gakainamĩrĩra ũguo
kagoti gakeoya na ne koros tikarenda koros kagoti gakeoya Lazura kamuna yakali. Kamuna yakani gekuhia. Ni. Na gatiramenya. Kire choma ya matha icio. No menye ka ngithiga thiete tonira ga brick thiga na githaka ri. Akogũthia ginya githaka. Ginyako na githaka na makara. Ciothe ithire. No guthiri atia. Ithu twake straight tugikonagie straight. Come straight. Straight. Hindi ole. Matira kiurira tugwika. Mera horerai. Ati twambe tumurugamie. Tumurugamie hati hau ati tumurugamie ri. Tuhinge hire hau tuhinge na miti. Niguo goke karinge miti. Kagwo guo. Nona no kaguthwo u. Ni ona gegukira. Suggest yakwa. Akihejo. Suggest. Ya chairman. Oiga atia. Rau atiriri. Haha ri okuria gakagwira ri. Ithu tutikuma. Mutikumaka. To nikahota kurungiria barabara. Mwena wa bara no ngi wa bara ri. Ni turugame kuona ndo. Ithuere twa ndo cina mai ri. Twaga kumbura ri. Gathiete. Mahora hore. Ona no kae kurugama. Ndo magokihora. Gathiete. Makara mathura mai. Toka kagoti ni kwanjitie kugwata. Oko nyujure. Ini yako jituwa. Nituoni akagoti. Agatira igwa thuru rugari. No myeruga. Gatengere ntogwo na mbere ri. Urugano na coka yo ikio na kuthutha. Na icio na itotikenagene muno. Ningi gacia tene hindi riwa ri kwanjagia ri. Ni riwa ri rakanda. Ni riwa ri rahiohia ciande. Kana gete. Gete gekehiohaga. Na ni nyuma na andu eri anene biu. Aya. Goka gokite. Arogamete iguru we wita muthuri. Niguo ndako nie tukwite nie ngombure kagoti na ange makombure makara. No mambe nie mareke nie nyanjiririe. To ni jogo time. Ndu ite ukahiti oguo. Goka gokite to ni cio na andu. Githie gugakombura oguo ri. Ithara no gukoraga. Kanioro koima hau. Kanioro kiuma kagatheti. Kagatheti. Na ruo manyarere. Andu ametarie ngombure. Yes. Na mai. Niguo nao magakumbura. Kogoro matigo kombura. Itana ikumbura. Ega umere mbere. Ega komera ningi haria kiando ndwi hari rui. Kaigua kahe igoti ri. Ria guthikarike na kiria rui. Ningi kona maundu very serious. Gukira mundu kuhia. Iwe mwega ri. Gukira mundu ena kuhia. We no compare makara na muthikiriria. No ne mamuthikiriria na kagoti. Ndiko gatira handu ga kugwatite kamundu. Makara. Ithe to makara na kagoti. Na tiko ka mbere. Makara matura makuagwo. Ona na makari. Eni. Ona igoti to nginya rihie. Andu ni mateaga magoti matekwenda. Ni ndakiwa ke hiuke gatheti. Gatheti ya thogono iwathi oi atia. People daily paper. Daily paper. Rohari rwa mbere rwe hau. Rohari rwa mbere rwe haria. The headlines. Randikitwo wega muno. Iraiga atia. Ukimengeti oguo. Na hindo makahurwo bica wega muno. Fagito oguo makahurwo bica oguo. Aya. Ugamete oguo. Aya. Thani ukiria. Te oguo huritwo bica oguo rugamete. Aya. Riu ni acio mahuritwo bica. Ambite kuhurwo ikaru rugamete oguo. Akauga hallelujah, right? Hallelujah, right? Mwanake kuga ni agatongoria mahoya mweri 10 wa Oktoba mwenye kaya tukinyaniria mweri 10 kwena mahoya magatinde kwa mega muno na no gatongo nega hau agatohore bururi uyu tohora bururi tondu gwikarite ri andu ingi nta magurukite na matirame ugakuguru na matiramenya andu maguruse matiramenya teka ba mundu ramenywo no ithu na tutiramenya kana mundu ucio ni agurukite ogo areke tukibange mahoya reke yuke na haria thutha Ngai agatukinyaniria na agutukinyaniria wathie na thutha ndirathi na thutha andikitwo Naomi Shaban asante sana reke acokerio ngatho Omboka Milemba barikiwa we muthe bure kabisa we mama toka hapo hakuna kitu mnafanya haya infrastructure kugiriria wa mucoba ekuruta wira kugiriria wa mucoba mena muturi wa kigano hakande kwa hau kianda bure kabisa
Ruta. Okay, ka stroke 7 cap 28. Ana me kugweta tala bereri. Marute toira makarora hamwe. Haya. Naomi Sabano. Na ngema twa Oboka Mireba. Haya. Na ngema twa na Sudan ni Sudu. Haya. Noro wake ikoroka riu. Hari akiandari. No rigetie. Hari akiandari. Info track akamoroto. We mama we. Ojero no. No amusoba. We muthawe. Muturika gano. Odiero para Ruta. Tokani hapo. No mehe. No godadia. Kare kacho ya. Now. Kifuda kibwana ya. Adora mataragia muno no nginya makoro me kuri iguru. Niguo marero. Naomi Sabano. Na Suda. Adom pepe tweha. We. Ona goko makio kaithe tutige koro hare iguru. Mundu wathe we mehe. Wera. Ithu tugikorwo thi. Ithu wera itu ni wa. Riu no ngikate. Ithu amehe tugikorwo thi hare athi. Wera itu wera itu no wa mehe. No wera ru uta wera wa utagitari. Kana wera ru tocio. Ndagitari wa gutheca keinaga. Pelele pepe. Mwana mucio ndagi. Idu sigere ititwara naga. Na ne madagitari oyiko athithi. Oike ya kanwa origie. Onyihia mucana utongorie. Arende twaragera muno cukuru ndeithio twarigagia. Ngai wa matine. Muthenya wa mothe ni guthio kinjira mehe ire cia gatheti-ini. Niona ndingigweta ingi ici ikinya hau. Uria ndakuona ri. Ekuthie ndeto icio uria kuri ri. Ndikendekete gatheti. Ndi kamundu gaka ni twigeka atia. Kana nyamo. Ni ko riu gaka ri. Reke tuguhe muthikiriria Kabuke ukamenya ungunengera ici. Uthiaga atirita kameme. Ni kuri appraisal. Ugikorwo ndurathie wega ri. He kanyamu ta kuongererwo. Aria angi makiongere. Riu aririe Kamau wa Mbunge. Kamau wa Mbunge tondu guku andu maikoni mauta wira wega muno. He kanyamu hathiaga mwisho wa muko kaigua mundu nerwa atiriri. He uyu uri. Uka mami witu. Uka baba witu. Take ngirici igiri. Yes. Thutha wa mwaka. Take ngirici igiri. Niguo. Wike ga shopping ni rutite wira mwega muno. Hari ange nao mera gwatiriri ukana guku. Ukana guku. Ukana guku mundu gwitwa Gathuki. Gathuki wi mwega. Reke njuge mwaka ucio ri. No atwara kambuni hathara. Hati undu ina mutwe wakorwo gika. Kugo toikio ritho guo tuhana kambuni ri. Tuona urengwo ngiricio igiri. Ugetikira kana ukarega. Ugetikira kana ukarega. Haya. Riu reke tutuike kionereria kia Mbunge. Kamau wa Karugo. Kamau wa Karugo. Kamau wa Karugo. Na oka na thuria ri no muka na John Cena ukamuyu. Andu maigana ona niguo tucio horo cio. Tuigwe ria guguthie. Kamau no nyende ngirici igiri ri. Ni amararengwo. Ambunge maigana ona ukamanengera. Mongererwo. Mongererwo. Haya. Ndende nyoro. Ndende nyoro ne tokuonete iguru muno. Ha ndende nyoro ri. No na asirige. Pam ne kuongerera. Nitago pam tutugo. Ndende nyoro. Pam. Wa mathukuru. Pam. Haya, Anthony Kimani wa Icong'wa. Pump. Moses Kuria. Pump. Jude Kangethe Jomo.
pam. Hayo na nituramenya maritwa mao. Haya. Ni macabete wira? Ututhi na thi twi Kiambu. Riu ne tuthie tu. Twaje na Kianda. Ha wakinya o Judy. Ndakinyia Judy. Hena onge hau uguo. Ndirona ena bata wa kuongerera onge tondu riu guthiaga riri. The top 4. The top 4. Haya tuthie riu Kiambu. Haya twaje na Kianda. John Amboro Mwangi. Riu gutinia mucara. Peter Mokai mwathi wa Lemuru. Mundu tutakurenga ri ni mweshimua munyua wa Kape wa Juja tondu akoretwo akigua wega. Ucio ni tuthigane nake. Andu acio infatara kona matigucagiria guku matinoria. Gutiri kundu gutari wa Kanyuge. Aya tuthie riu ucio acio ni ri. Abotige. Nona ona marauga uguo. Gutiri kundu gutari wa Kanyuge. Muthuri ucio murata witu ndakoretwo akiugua wega. Koguo ndungianjia gutana. No amenya hindi wengiria aiguaga wega ri. Niwe watongoretie kuhuthira CDF ri agiriire. Haya koguo eri athi akiambu ni twahutia. Haya wagatatu kuhutia na rungu. Mheshimiwa Gabriel Kago wa Rendia. Fondi zodite uguo. Acio neigana. Twakahuthia riu eri agatatu. Atatu akiria. Wakana ri twikire mheshimiwa reto wake aba foro Koinange. Ithera tashwa. John arakuja CDF agocoka rigie. Aya. Tuthie riri. Tuthie Nyeri. Tuthie Rware. Twambe tugeithanie mheshimiwa Dan wa Mahio. Asante sana Salimika. Yes. Tugeithie ABC. Karatina. Acio nĩmageithĩka. Nĩmageithĩka na tugeithie riri. Bwana Matu wa ABC. Geithie Muiga. Tucoke tugeithie Muiga. Ageithie Chris Brown. Na Kamau wa Muti. Kamau wa Muti ni ageithike. Aya ni hageithike muthuri wetagwo Robert. Junior Robert. Ni twarekia na Nyeri. Ni twageithie nginya Gitimo wa Gitunduti. Aya tugeithie Gitimo wa Gitunduti. Ndui kun hau Gitunduti ri. No na hau hariri. Madamu gwitwo Rose Kimotho kunu gukwa mucii. Madam Rose Kimotho. Founder wa Kameme tiga niwe tutingire guku. Ni tugeithie Rose Kimotho. Kunu kwa kwao. Tukinyie ngeithi hau. Twabe tukinyie hau. Riu tuthie turona tiriri. No tongoretie kuria mwena wa Nyeri. Haya. Mheshimiwa Rigathi wa haya. Rigathi Gachagua. Ari no tongoretie. Koguo cio ni wa kuongererwo. Pump. Yes. Tumuongere pump mbeca ari iguru. Mheshimiwa wa Tetu. Pump. Mheshimiwa wa Tetu no wakiri. Uria waharaganirie riri. Kanyira. Kunu kwa Kanyira arugamite. Na mheshimiwa angi. Haya. Koguo ri tondu gutire na kiria nyingi ri constituency nyingi ri tuheri. Haya ri ukaha kurenga. Tuthi ha kurenga. Ku twahe eri. Acio matinarengwo. Haya riu ni Kamau wa mbunge orandiru nao. Tokanga nake na niguo tugethu. Ukara rohio. Niguo na ithu tuhe. Kuongererwo mucara ni wa Kirinyaga Sound mheshimiwa munene wa Mbogo. Pampa. Haya na mheshimiwa wa Mwea Josephat Kavinga wa Shira. Pampa. Aya mheshimiwa riu urio uhingiriirio kuu. Urio rigitie ni mheshimiwa wa Dia GK. Urio rigitie. Urio rigitie. Tugetha fango ni utuhire we Kamau. GK. Aya na mheshimiwa wa Gicugu Gicimo Githinji. What? As a last. No me dice que ya le cura. Aya. Tuthi Muranga. Twajire na Kiambu. Twathikira Kirinyaga twathi Nyeri. Tuingire Muranga. Haya mheshimiwa ndo tongoretie ni wa Maragwa wa Maua. Madamu wa Maua. Madamu. Madamu wa Maua. Na mheshimiwa wake Harosa mheshimiwa Samson Dede Nyoro. Yes, you know masafira. Na mheshimiwa gatatu ni mheshimiwa wa Kandara Arezi wa Home Muthoni. Kabisa, Aya twajererie na nyujure riu. Magacafira. Tuone manyitherire na gugututitira. Haruruka Kianda. Kianda ri. Mheshimiwa wa Kangeva. Mheshimiwa muturi wa Kagano. Gitutitira.
Ogana gatitira ini. Sio gatitira shwa. Ucio kona kayo kanjora ni undu wa miaka. Riu turige kate. Aya. Mheshimiwa wa Mathioya. Kure gwa Gathaia. Kimari Kihara niwe second last. Niwe wa Gathaia. Ucio reke Gathaia oketemere. Ito tuweka kwa pio kumera na ndora burutana wira. Gathaia na turutana kera ukagitemere. Tugere Kipipiri. Mheshimiwa ule togoretie ona ndamaka muno no wa Oljororok. Mwangi Mushira. Nyanda uga Nyandarua kana Kipipiri. Nyandarua. Oh. Mheshimiwa wa Oljororok. Mwangi Mushira. Mwangi Mushira. Mheshimiwa wa haya Kiaraho ni haya Karau. Mheshimiwa Karau ate ni arageria. Ta wate Kiaraho. Kiaraho. Tudina goko nyujure. Mheshimiwa ule uruigetie kuria gwitu ni wa kuria Ndarago etagwo Kioni. Haya ekeriri. He kanyamugo kana ndoba ithikiri. Mathirukagia gakanora tuhiu. Kagambaga. Kanore. Odiro na Kioni. Odiro na Kioni. Ndo no aracocera. Nyaririe. Mheshimiwa igoro wake second last. Kirigia gia kere. Mheshimiwa wa gwito Kipipiri. Umare kuyo Ngai. Teke. Majority leader. Mheshimiwa Mosike Munya. No eki. Second no fate Kioni. Que tu eres idano. Ona tika hiyo. Mwana ugaide kuyero. Oria waisha hiyo. Mheshimiwa Kimunyama oria matwatharagia gitangi kia ba. Kiondo geke kira gufuata ginya wese majority. Utware gana idano. Akeria gigo. Ogetu hayate no majority no so tutuke waku niguo kurarigia na no we na indo tobe tuigerie tucokererie na riri women rep tokirora Mount Kenya region ni tuguthima women rep kana ndo riri makoro maratoro mari abunge aca meho hena nyamu yao hena o eni mageretie hai no ona tumahurire karuheni karuheni kama ukarugo ni twakuhora na gitio yes ucoke haria diary-ini na mbia niguo tumenyora tukugaya tumenye ni atorongerera waigua pump ukongerera mundu mbeca actually ona wa Githumo ni utongoretie wa Githumo etagwo uri women rep wa Githumo aretwo Rosa Akinyi no utongoretie wa Githumo kuria kwa Rao nake women rep wa His Excellency the President of the Republic of Kenya wa Githumo ni ongererwo mbeca Kamau una kiathire na ku tondu ndi ke wakaruo ndangikindiri hana ni na mbia ucio ni oka Kamau thengi muno women rep wa Githumo Akinyi pap ongerera mbeca utongoretie ongerera mbeca hari uguo haya wa muthia niwe women rep wa His Excellency the President etagwo wa Mushoba Gathoni niguo mandikitwo ha number 47 ya haya tutaradiro goreke tobe tuone terere kana he handu hakwagagira hanini tuthie region by region region ege muno haya tuthie central kaone ko to kwamba guitheria central ri na tuikolonete anything ere kipe mheshimiwa wa Ruguru ri number 31 out of 47 haya tuthie central haya na nona oria mundu aranegena ri ungitwiri abotige gutware aerere central region urotongoretie central region ne maito wa county ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege congratulations haya na overall ya women rep the auma namba 8 no region niwe mutumia wa mbere central region yes haya maito ndacecagio ni orongererwo ndukimukunyura mo Kamau pump yongererwo ucio ne kura kija cia kwenja urio mucokete ne women rep wa Kirinyaga Ngereshe Purity Wangoi eni ne hebe se yona guku Kamau pump
wa gatatu no wimenire bwa kore gwito Nyandarua ni hau akire hegega ni gitao Faith Wairimo Muhesh congratulations ona kere guthuka nyamo pop aya uri nyitereire centro ha Mutongoeni one and only obuge wa kore Kiambu gathani wa Mushomba haya henogi tenogi Desire barara wega niyo da doa kuya mundu nekiria shokeri ya koroni kire no edu ora ndauga ora jure ona ro ndutete wira hena time ena mwaka chapa hiyo kazi anobi hapo ona ore akogoreti asiyokubali kushindwa si bushindi yes best